25. septembril külastab Eestit paavst Franciscus. Palusin sel teemal intervjuu Eesti katoliku kiriku piiskopilt Philippe Jourdanilt. Isa Philippe Jourdan, ilmselt nii mõningaid inimesi huvitab, miks tehakse katoliku kirikupea ehk paavsti Eesti visiidist nii suurt numbrit. Ehk selgitaksite vaatajale, mis on paavsti visiidi otstarve? Ja esiteks ma tahaksin öelda, et paavst Franciscus ise isiklikult on väga lihtne inimene. Kui temaga suhelda, siis pole vaja väga suurt numbrit teha, sest võiks öelda, et ta on üks väga lihtsamad inimesi, kellega ma olen kohtunud. Mitte ma oleksin väga sageli kohtunud, aga mõnikord küll. Ja teda huvitavad mitte just rääkida nagu suurtest asjades või põhimõttedest, aga teda huvitab kas ühe konkreetse inimese tervis, keda ta tunneb või mingi nagu konkreetne vajadus. Ja see on tema iseloom ja tema isiksus. Aga muidugi ta on paavst, mitte ta oleks seda ise otsinud. Tegelikult ta, kui teda valiti paavstiks, tema varem arvas juba, et on aeg pensionile minna tema jaoks, sest ta valis, et piiskopid lähevad just pensionile, kui nad on 75 aastat vana. Ja paavstiga see on selge, et tema on praegusel hetkel maailmas, ma ütleksin, spirituaalne ja moraalne autoriteet nr. 1. Sõltumatus selles, kas keegi peab teda oma paavstiks või mitte. Muidugi meie katoliiklased, me oleme kuidagi nagu paavsti perekond, nii et meie jaoks ta on isa ja mitte ainult meie kuuleme seda, mida ta ütleb, vaid meie armastame teda. Aga teiste inimeste jaoks ta on see siiski selline autoriteet, mis praegusel ajal meie maailmas on just väga vajalik. Seetõttu mina isiklikult ma arvan, et selle viimase sajandi jooksul meie maailm on väga palju globaliseerunud. Ja paavsti figuur iseneses on väga palju globaliseerunud ka. Seetõttu 100 aastat tagasi või 150 aastat tagasi ma ei usu, et oleks olnud väga mõeldav, et paavst külastaks Eestit. Lihtsalt selle pärast, et inimesed ei oleks üldse nagu aru saanud, miks üldse. Kui mina ei ole katoliiklane, siis ma paavst ei ütle mulle midagi. Aga ma arvan, et praegu juba Johannes Paulus teise ajal on väga selge, et paavst rääkib igale inimesele. Ja ütleme, et ta avab talle teatud perspektiive võib-olla teatud väärtusi, mida iga inimene vajab, ükskõik kas ta on katoliiklane või mitte katoliiklane või mitte usklik, aga me oleme kõik inimesed. Ja ma arvan, et mulgas pas on siis, kui see isiksus on selline, et kohe ta on väga selgesti, ta näitab alati väga selgesti, et tema räägib igale inimesele, mitte ainult oma kiriku liikmele, vaid igale inimesele. Ja tema keel ka on selline lihtne, ma arvan, mis on aru saadav igale inimesele, kes ei ole üldse seotud või ei ole üldse kursis nende asjadega, millest tavaliselt räägivad vaimulikud, eks ole. Et seetud ma arvan, et nii selle ameti pooles, paavsti ameti pooles, kui ka tema isiksuse poolest, mis on üsna unikaalne ka võib öelda praegu see paavsti isiksus. Ma olen kindel ja vendunud, et see visiit kindlasti võib puudutada igat inimest Eestis ja võib midagi anda igaühele, ükskõik, kas tema on sellest väga isiklikult huvitatud või mitte. Meie väljane kajastab üsna palju poliitilisi teemasid. Siit ka uudishimulik küsimus, kas katoliku kiriku vaimulikel on lubatud poliitikaga tegeleda? Ma ütleksin, et nii nagu
tavaliselt, ütleme, katoliku kiriku liikmetel on mitte ainult lubatud või isegi teatud määral nagu soovitatud, ütleme, tegeleda või võtta oma osa ühiskondlikus elus. Ja see muidugi puudutab ka poliitikat ja kõik need küsimusi, nii et inimene ei saa põgeneda või eemalduda maailmast, sellepärast, et ta on usklik. Vaid vastupidi, kui sa oled usklik, tegelikult mida sa usud? Sa usud, et on sul on igavene elu ees, aga see igavene elu sõltub sellest, kuidas sa praegu elad. Nii et mingil määral sa oled isegi rohkem huvitatud sellest, mis praegu toimub sinu elus. Sellepärast sa tead, et sellest, kes sõltub just terve igavik. Aga see on tavaliselt see, mis on, ütleme, üks ole soovitatud katoliku kiriku liikmetele. Aga vaimulikele on küll soovitatud, et ennast pühendada 100%-liselt oma ametile. See on selge, et olla katoliku vaimulik, see on kutsumus. See ei ole ainult töökutse. Ja see võttu, nagu on teada, meie tavalise katoliku prestrid ei ole abielus. See tähendab, et nad pühendavad kogu oma elu, mitte ainult oma aega, vaid oma elu just kirikule. Ja selles kontekstis, ütleme, võtad osa näiteks poliitilises debattis või teatud erakonnas, mis on paratamatult ka nagu, kuidas seda natuke vastanduda teistele. See on selge, et iga ühel vaimulikul ka võib olla oma arvamus, aga vaimulik ei pea ise niimoodi aktiivselt osa võtma asjades või debattidest, mis tegelikult ei ole tema funktsioon ega tema roll. See tõttu võib tõesti öelda, et tavaliselt mingi eran on alati vaimulik muidugi, aga tavaliselt me ju ütleme vaimulikele, et nad ei peaks osa võtma nagu poliitikast või kandideerima näiteks valimistel. Nad võivad küll hääletada, nad võivad küll ja võib-olla ka olla teatud erakonna liikmed, aga mitte rohkem. Ja ma ütleksin, et see aitab ka, et meie kuidas seda vaimulik peab olema kõikide inimeste vaimulik, ta ei saa olla liiga palju nagu ühe erakonna inimene. Kui tohib, siis küsiks ka teie kohta. Kuidas Eestisse sattusite ja miks just siia? No ma arvan, et ma ei oleks kunagi arvanud küll, et ma saan kunagi nagu Eestisse. Lihtsalt Jumal on see, kuidas selle mind kogu viinud nagu Eestiga. Selles mõttes, et 96. aastal või 5. aastal tegelikult oli niimoodi, et paavsti nuntsius või paavsti suursaadik, kes muidu elab Vilniuses, tol ajal oli see, kelle sõltusid Eesti katoliku kiriku liikmed. Ja lihtsalt ta otsis noori prestreid, kes võiksid tulla Eestisse keelt õppida ja olla tema parem kessi. Ja alguses ta otsis prestreid, ma tean, Saksamaalt just pärast on olnud sellised ajaloolised sidemed, ütleme, Saksama ja Eesti vahel. Aga noh, millegi pärast ta ei ole läinud ja siis ta läks natuke rohkem lääne poole ja siis nii läks, et ühel päeval detsembri 6.95. aastal, kui ma koju jõudsin, siis keegi ütles mulle, et keegi helistas Roomast. Muidugi mitte Rooma paavst ise, aga just see nuntsius Balti riikides. Ja lihtsalt ta küsis, kas oleksid valmis Eestisse nagu minema ja mind aitama. Ja siis ma palusin paar päeva nagu järelemõtlemiseks, sest kui tegemist on, kui peab kuhugi mujale minema või täisele või välismaale tööle minna, siis iga prester on ka vaba öelda, et
või see on väga tore, aga ma ei, nagu väga ei taha või ma ei tunne ennast selle jaoks. Siis ma palusin paar päeva ja pärast uurisin ka natukene rohkem Eesti kohtas, et midagi ma teadsin küll, aga mida väga palju. Ja siis ütlesin, et okei, siis ma lähen ja 6 kuud hiljem olin juba Tallinnas, neli pühapäeval, maikuus, 96. aastal. Räägite päris oravalt eesti keelt. Kui keeruline oli eesti keel ära õppida? Noh, see oli päris keeruline. Esimene asi, mida ma tegin, kui juba oli selge, et ma lähen Eestisse, oli otsida, kas on prantsuse keeles raamatuid eesti keele kohta. Ja oli üks, mis oli tol ajal, mis oli tegelikult mitte päris õppik, vaid pigem vestmik, mida proua Fanny de Sivers oli kunagi kirjutanud. Ja kus ta seletas, ütleme, ma ei tea, kas ma olen väga palju eesti keelt õppinud selle raamatuga, aga ta seletas väga palju asju eesti keele kohta, kuidas see õ-teht on näiteks ja kuidas seda tuleb väldada. Ja seletas ka palju asju eestlaste kohta, nagu nende ise loom või see saunas käimine, kas see on väga tehtis või mitte nii tehtis ja sellised asjad. Nii et sellega ma alustasin. Aga pärast ma peamiselt õppisin siiski juba Eestis olles ja see võttis aega. Ma ütleksin, et vähemalt 2 aastat on tõsi vaja, et inimene, et vaimulik näiteks saaks juba vaimulikuna normaalselt töötada eesti keeles. Aga eesti keel ei ole selline keel, mida, see ei ole nagu italia keel, mida enam vähem sa õpid, lihtsalt kui sa kuuled tänavar, kuidas inimesed räägivad või telekaat ja nii edasi. Ma arvan, et eesti keel on just selline keel, mida ainult saab õppida siis, kui sa käid ülikoolis või koolis, ütleme keelte koolis. Aga muidu niisama proovida õppida, kui keegi sulle räägib või kui sa vaatad mingid filmi, et sellega sa ei õppi kunagi, sest see on selline keeruline keel ja ei saa selline väga amatörlik lähenemine ei kanna vilja eesti keelega. Itaalia keelega või prantsuse keelega ka teatud määral, ma arvan, et ei või küll, lihtsalt sa elad riigis ja tasapisi keelle, sa omandad keelt, aga eesti keelega see ei ole niimoodi, et ei pisa, et sa elad Eestis, vaid sa pead tõsiselt õppima. Mis on teie jaoks Eestis olnud kõige võõristavam ja kõige vaimustavam? Ma ütleksin, et tegelikult võib-olla see oli üks ja sama asi, mis oli nii võõristav kui ka vaimustav. Et kui niimoodi lihtsalt spontaanselt mõelda. Ja üks asi, mis kuidagi üllatas mind alguses, kui ma Eestisse tulin, on see, et aega ajal ma räägisin inimesega, seletasin talle kõik sugused asju ja ei tulnud mingisugust reaktsiooni üldse. Isegi nägu oli nagu ei liigunud üldse. See, mis muidugi Prantsusmaal ei ole küll väga tavaline, eks ole, et ja ei kommenteerinud ka midagi. Ja siis ma mõtlesin võib-olla, et kas ta ei saanud minust aru või see, mida ma talle ütlesin, see teda ei huvita või tal on midagi minu vastu, ma ei tea. Ja igal juhul ma lõpetasime vastluse ära ja igaüks elas oma elu. Ja 6 aega hiljem vahel siis sama inimene tuleb ja ütleb mulle, et see, mida teie ütlesite mulle viimine kord, ma olen selle peale mõelnud ja ma mõtlen, et siin ja see ja veel teisi asju. Ja vahel oli tegelikult oli nii, et mina ise oli juba unustanud, mida ma olin rääkinud sellele inimesele. Aga see on selge, et seal ma taipasin, et võheles näiteks prantslastega, eestlane on väga selline refleksiivne inimene. Ta ei reageeri enne seda, kui ta on just nagu mõtisklenud, läbi mõelnud ja ta ei ole nagu
romaani rahvad, et, et meie reageerime, meie vastame ja pärast me mõtleme. Eestlane ta mõtleb ja siis pärast ta reageerib. See, mis on minu jaoks oli küll võristav alguses, aga samal aga samamoodi ütleme vaimustav, et see on tore, kui, kui inimene on nii, nii refleksiivne. Lihtsalt vahel eestlane võiks arvestada sellega, et, et just see, kellega ta reegib, see inimene, kellega ta reegib, ei ole just harjunud sellise, sellise käitumisega ja vahel ta võib arvata, et, et kas et, et tal on midagi või ta on midagi valesti ütelnud või, või, või et teine inimene on solvunud või see, mis tegelikult ei ole, lihtsalt, lihtsalt see refleksiivsus tähendab just seda, et võetakse alati aega enne kui midagi vastata. Aitäh! Palun!